والصلاة والسلام على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Гьаниб кӀудиясул тӀахьазда хурхараб мажлис бугелъул, щивав чиясул бачӀин, цо нилъерго загӀипал къасдазда, мурадазда рекъон течӀого, Аллагьас жиндиего гӀоло рачӀаралъунги гьареги. Аллагьасе гӀоло рачӀараб мажлисалъул азар-азар квеша мажлис чурулеб мажлислъунги гьабеги. ГӀуцӀи гьабуралъунги чагӀазе тавфикъги кьеги, гьунарги кьеги Аллагьас, хадуги гӀемер гьабеги. Жи диналъул хӀакъалъулъ нилъеца кидаго бицунеги буго, бицананиги. БичӀчӀун бугин, лъан бугин ккеялъ, бичӀчӀун бахъунарого, лъан бахъунарого буго. Чиясда жиндаго цинги лъангутӀиялъул букӀуна балагь. Жиндаго лъай бигьаяб жо гуро. Чиясда живго жиндаго лъай Аллагь лъаялда бащадаб буго. Ай, «من عرف نفسه عرف ربه» абула. Жиндирго нафс лъарав чиясда БетӀергьан лъалила. Жиндирго нафс, ай, лъазе кӀудияв жищ абунани, лъазе кӀудияв жо рагӀула гьеб. Нилъеда лъангутӀиялъ кӀудияв гьечӀилан ккананиги. Нилъер нафс лъазе кколеб буго, нилъерго загӀиплъи, нилъерго гӀажизлъи, нилъерго гӀунгутӀаби, мунагьал, гӀайибал, цинги гӀелму лъай дагьлъи, нилъехъа жо бажарунгутӀи. Гьедин нилъеда нилъго лъараб мехалъ, гьеб мехалъ лъалеб буго Аллагьасул кӀодолъи, Аллагьасул тӀабигӀалъи, Аллагьасул рацӀцӀалъи, Аллагьасул гьунар, Аллагьасул къуват, Аллагьасул даимлъи нахъе хутӀи. Гьединго нилъеда нилъерго нафс гьадин лъазе ккола дуниял жиб заманаялъул жо, тӀаса унеб, кодоб букӀунареб, кигӀан гӀемераб щваниги гӀолареб, цадахъ босулареб. Гьелда гьедин дуниял лъараб мехалъ лъалеб буго ахират, жиб даимаб, нахъе хутӀулеб. Цинги рухӀияб рацӀцӀалъиялъул, Аллагь разилъиялъул алжан, даимаб рукъ. Гьанже гьедин нилъерго нафсги, нилъ жаниб бугеб дуниялги лъазе гӀолон кьураб буго Аллагьас нилъее гӀакълуги гӀелмуги, сундениги кьечӀеб. Гьеб Аллагьас кьуралъун бугеб гӀакълу, гӀелму нилъеца нилъерго нафс лъаялдеги, нилъ жаниб ругеб дуниял лъаялдеги буссинабизе ккола, гьелдаго цадахъ даимаб ахиратги, нахъе хутӀулев Аллагьги гьелда цадахъ лъала гьеб. Гьелде ахӀулеб жо ккола инсанасе дин. Чиясе дин цӀунизе тӀадалъун бугеб жо буго. ТӀоцебесеб, в первую очередь, инсанасе тӀад гьабун буго жиндирго дин цӀунизе. Диналдаса хадуб гурого ирга гьечӀо чиясул жиндирго нафс цӀунизе. Жиндирго нафс цӀуниялда цадахъ букӀуна гӀакълу цӀуниги тӀадаб. Гьеб нафсги гӀакълуги цӀуниялда цадахъ букӀуна жиндирго наслу цӀуни. Жиндирго нахъе толеб, жи нилъги цереса ун нилъеца нахъе толеб наслу цӀуни тӀадаб буго. Гьелдаса хадуб гурого букӀунаро тӀадаб мал цӀуни, дуниялалъул боцӀи, мал, хъулухъ цӀуни ахиралда гуро букӀунаро. Гьеб дуниялалъул боцӀи, мал, хъулухъ цӀуни букӀуна сунде гӀоло? Нилъерго динги, наслуги, гӀакълуги, нафсги, динги цӀуниялъе гӀолон къваригӀуна доб дуниял, дуниялалъул мал. ТӀокӀаб жоялъе гӀоло къваригӀун жо гуро доб. Гьаб дуниял, дуниялалъул хъулухъ, дуниялалъул мал буго ахираталъе нилъеца динияблъун бугеб хур бекьизе ккани, чара гьечӀого нуха къваригӀуна, нухасе жо. Даимаб жо гуро, кодоб букӀунеб жо гуро, нухасе жо буго. Ахираталде ине кканани чи, гьав дуниялалъул рокъовги вачӀун, дуниялалъул рокъоб динияб низам гӀуцӀи, диналъул, ахираталъул хурги бекьун, гьебги лъилъун жиндего, ахираталда нахъе хутӀизе бугеб рухӀалъе сипатлъун, рухӀалъе суратлъун, рухӀалъе черхлъун букӀине буго нилъеца гьабураб динияб гӀамал. Жакъа нилъер дуниялалъул рокъоб букӀуна черх сундул, ракьалъул составалъул букӀуна черх. Нилъер гьаб черх тӀокӀаб дуниялалъул рокъоб гуро букӀине гьечӀо. Ахираталъул рокъоб нилъер рухӀ жаниб буссине черх букӀуна сундул, Нилъеца дуниялалъул рокъоб гьабуралъун бугеб динияб гӀамалалъул сураталъул. Гьеб дин нилъеца тӀоцебе цӀунизе кколеб парз буго. Нилъеда ахиралдаги ракӀалдецин щоларо дин, нилъеца тӀунула ахиралда гуро, диналъе гӀоло гуро цӀунизего кколареб дуниялалъул боцӀи, дуниялалъул мал, дуниялалъул хъулухъ тӀоцебе цӀунула. Нилъер гӀумруги, цинги нилъер бугебщинаб жоги нилъеца кьола хъулухъазе гӀоло, гӀарцазе гӀоло, дуниялалъул, цинги кодоб букӀунареб, кодо щваниги гӀолареб. Аллагьас жиб бижараб къоялъ дуниялалде гьабун буго. Дуниялалде мун Аллагь лъарасухъ, Аллагь вокьарасухъ, Аллагь тӀаса вищарасухъе щвезе букӀайилан. Амма дуниял мун, дуниял тӀаса бищарав, дуниял бокьарав, гьелдехун вуссарав чиясе бихьизе гуро букӀунги. Гьеб дуниял бихьаралъун, дуниял мурадлъун вугев чи, гьеб динияв чилъун вукӀунаро. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абун буго: «لا تجعل الدنيا أكبر همنا». Аллагь, дила, дуца дие дуниял аслан жоялъун гьабуге. Нилъее дуниял аслан жоялъун буго жакъа букӀине бегьуларо. Аслан жо нилъер букӀине ккола щиб? Ахират. Абадияб рукъ. Ахираталда нилъего нилъеца балеб рукъ букӀине ккола нилъее. Дуниялалъул рукъ нилъеца гьабураб динияб гӀамалалъул рукъ гурого нилъее ахираталда ватизе гьечӀо. Гьанже гьав кӀудиясул тӀахьал, дов Инхоса ГӀабдулхӀамид, рахӀимагьуллагь, дос абун буго, Аллагь разилъегил Дагъистаналъул гӀалимзабазда, цинги гӀажам мацӀалде бахъичӀеб гӀелмуго тун гьечӀо. ГӀажам мацӀалде бахъичӀеб гӀелмуго тун гьечӀо. Тун буго батанани, гьаб нилъерги гьаб гӀасруялъ, гьаб заманалъ, гьаб 10-20 соналда жаниб хутӀаращинаги бахъана. Доб мехалъни къварилъи букӀана, типографияги рукӀинчӀо. РукӀананиги захӀмат букӀана, чакъи-къаламги, хъвай-хъвагӀайги, кагъатги, гӀарацги рес букӀинчӀо. Жакъа бугелъул, цинги рацӀцӀадал гӀалимзабаз цадахъ чороказги бахъананиги, рацӀцӀадал гӀалимзабазулги гӀелму гӀажамалде бахъун тӀубалеб буго. Гьездаго гъоркьа бищун лъикӀаб буго, рахӀимагьуллагь, Къура МухӀаммад-хӀажиясул. Дица абула, Къура МухӀаммад-хӀажиясул литература гьал кӀудиял чагӀазулалда цураб буго. Гьев Къура МухӀаммад-хӀажиясул тӀабигӀатги гӀамалги кӀудиял чагӀазулалда цураб букӀана битӀунцаб. Киназдаго гъоркьа тӀаса бищараб, инсан нилъерго бетӀералда босизе кӀолеб, нилъеда жаниб бугеб гӀелмуялдалъун разбирать гьабизе кӀолеб хӀалалъ хъван кодо кьун буго, нахги кашги цадахъ рекъезабун, рахӀимагьуллагь, къуддиса сирругьу, СагӀид-афандияс. Гьеб кьун буго. Цинги гӀайиб гьечӀеб, гӀунгутӀи гьечӀеб жо, цинги кигӀан гӀалимав вугил абунаниги, гӀалимчиясул букӀунаро, амма кӀудиял чагӀазул жоялъ гӀайиб букӀунаро. Нилъеца гӀайиб бугилан танани, гъоб гӀайиб букӀуна нилъе. Щайгурелъул гъоб буго рухӀияб рацӀцӀалъиялдаса бачӀаралъун бугеб жо. ГӀайиб букӀуна нилъеда бичӀчӀунгутӀи, нилъеда лъангутӀи, нилъеда цинги жаниб рекъонгутӀи. Нилъго жанисан цинги хъубал, чорокал, рацӀцӀалъи гӀечӀел, щвалде щвечӀел рукӀиналъе гӀоло. Цинги школалда гьитӀинаб гъоркьахун классалда вугев чиясда дова тӀад букӀуни решение неравенства малъанани, гъо лъимералъе гъоб нравится гьабуларо, бокьуларо, ракӀалда рекъоларо, захӀмалъула гъосе. Цинги гӀайиб доб решение неравенствоялда гуро букӀунеб, гьаб лъимер, щвалде щвечӀеб лъимералъул гӀакълу лъаялда букӀун. Гъоб долъие гӀун букӀунаро. Цинги гьал кӀудиял чагӀазул гьаб буго, цинги доб бищун лъай цӀикӀкӀарасул лъаялда рекъон хъвачӀогун, гӀодовегӀанги вилълъун, начинающий, подготовительный классазул мацӀалда хъван буго нилъее гьаб литература. РухӀияб динияталда хъван буго, цӀакъго гӀодове, ракьалда цузегӀан довги вачӀун, рядовой халкъалъе. Гъол тӀахьалги руго гӀавамал кантӀизари, гӀавамал ккола рядовой халкъ. ГӀелмуялъул гӀакълу рагӀизабизе ккола, халкъалъухъе щвезабизе ккола, кигӀан кӀвананиги гӀамал гьабизе тӀамизе ккола. Гьелъулъ нилъее баракат букӀуна. Цинги гъол рухӀияб рацӀцӀалъи бугев чиясдасан бачӀараб жоялъулъ хасаб баракат букӀуна. Хасаб баракат букӀуна. Нилъеда лъачӀониги, нилъеда десут гьабула. Нилъер жанисеб напс, рухӀ бацӀцӀад гьабула. Цинги лъалеб гьечӀо, ракӀалда чӀолеб гьечӀо абун течӀого, щинаб ригьалда тӀаде вуссун цо-цо амач цӀалунги цӀализе ккола чияс, хӀалтӀулеб бакӀалдаги вукӀине ккола, лъикӀаб буго. Нилъего гӀолоха, лъиени гӀоло гуро, дов пуланав тӀехь гьабурасул мусаннифасул даража борхизе гуро, досул къимат гьабизе, досул къадру гьабизе гуро, нилъедаго Аллагь гурхӀизе. Цинги нилъго нилъедаго гурхӀичӀого, чи нилъеда гурхӀула, рахӀимагьуллагь, дов СагӀаду хӀажиясул МухӀаммад гӀолохъана мехалъ, гӀуриса ХӀусен афандиясухъе, ХӀусен МухӀаммад афандиясухъе щун вуго, гьикъун буго дов ХӀусен МухӀаммад афандияс. Гьанже СагӀаду хӀажи досул гьудул рукӀиндал цадахъ, тӀарикъат сулукалъулги цадахъ ругел чагӀи рукӀиндал, дов СагӀаду хӀажиясул вас гьав ва МухӀаммадги вукӀун, мун щиб ишалда вугев, гъомехалъ колхозас толел рукӀинчӀо, цинги хӀукуматалъул хӀакимзабаз толел рукӀинчӀо, кир-киниги ритӀун. Гьикъараб мехалъ абун буго гьав СагӀаду хӀажиясул МухӀаммадица, дун кутакалда лъикӀ тун вуго. Адугеб хӀакимзабазги гьабулеб зулму-хӀалги гьечӀо, предколхозасги цо лъагӀелда жаниб цо-кӀиго нухалъ гуро гъотадеги витӀуларо, гъотаде витӀанаги хӀалтӀизабуларо, кашавалъун тола. КвинтӀех гьабиялде вуссун тола дирго ишалги тӀоран, гьесдаги дун вичӀчӀула. Жиндир ругищинаб гьалъаби рицун вуго. Гьеб мехалъ абун буго, дов ХӀусен МухӀаммад афандияс абун буго, гьелеха, дир вас, дуе бугебщинаб лъикӀлъи, дуниялалъул рокъобги ахираталъул рокъобги дурго инсул баркаталдалъун буго, мун жо, жойилан бугеб жо гуро гьеб. Гъол кӀудиял чагӀазул баракат букӀуна. Эменал рукӀаниги, инсул эменал рукӀананиги, росулъа чи вукӀананиги, бакӀалъула гӀалим чи вукӀананиги, рикӀкӀадаса вукӀананиги, рухӀияб гӀагарлъи нилъер бугеса нахъе гъозул баракат камуларо. РухӀияб гӀагарлъи букӀине кканани, гъозул литература цӀалиялдаса цебесеб жо цоги букӀунаро. Гьагъаб литература цӀали, текст цӀали, гьагъаб ккола рабитӀаги, гьагъаб ккола цинги вукъуфги, гьагъаб ккола Аллагьасдехун бугеб хӀузур, Аллагьасдехун бугеб тавассул, нухги. Гьеб кинаб жо гъолда жаниб уна? Гьеб тӀехь цӀалиялда жаниб. Цо пуланалъунаги гьитӀинаб лъимералъ эбелалъухъе кьураб рабитӀа хъваралъун бугеб кагъат цӀалулеб букӀун буго, Къуръан дарс лъолеб мехалъ Къуръаналда гьоркьорлъун букӀун. Гьей цо дагьаб санадеги яхун, гьей яс устарасухъе, ГӀабдурахӀман хӀажиясухъе араб мехалъ, абун буго, гьай ясалъул ракӀалда рабитӀаялъул асар бугилан. Эбелалъухъе кьураб рабитӀа хъвараб кагъат цӀалиялъ. Балагьараб мехалъ гъой Къуръаналда гьоркьоб букӀараб кагъат цӀалун ругьунлъун тун буго гъой. Гьеб устарасул тӀахьал цӀалиялъ инсанасул рекӀелъ асар лъола. Гьелда щакда ругел. КъваригӀуна цо жо, щиб? Дов устар устарлъун вихьи, вокьи, игӀтикъад рекӀел чӀей. Гьеб мехалъ жибго жиналъунго автоматически бачӀуна. Устарасда бараб жо гӀемераб жо букӀунаро. Досда вихьизеги, досда рагӀизеги, досда ратизеги ине кколеб жо гуро. Устарасда жиндаго цин нилъ знакомый рукӀинеги кколаро. Нилъеда довги вихьарав, ватарав, цинги аскӀов щварав, гӀодов чӀарав, цӀарги гьикъараб, бакӀги гьикъараб рукӀине кколаро. РухӀияб жоялъе бакӀ букӀунаро, рухӀияб жоялъе манзил, заман букӀунаро, рухӀияб жо автоматически гьасулги досулги рухӀ рухӀалде данделъун цо-цоялда жубалеб жо букӀуна. Гьеб рокьиги игӀтикъад рекӀел чӀейги бугеса нахъе. Гьеб заочно цоцазда жаниб лъугьунеб жо букӀуна рухӀ рухӀалде. Цинги нилъеца устарги мучить гьавуге, гӀемерал тӀадгъоркьиги хьвадуге. Устарас малъараб жоги малъухъин гьабе, гъосул тӀахьалги цӀале, досул мурад лъун бугеб нухдасанги рилълъанхъе, цинги тӀадгъоркьиги хьвадун, цинги чӀаго гӀадамазде, цинги зулму-хӀал гьабуге. Нилъго рихьизаруге, нилъго рагӀизаруге, нилъго нилъеда цинги устарасухъе уна, мисалалъеха, цо общий жакъа нилъер бугеб унтиха. Устарасда вихьана, устарасда рагӀана, устарас гьикъана, гьев кӀалъана, нилъего букӀуна приятно. Нилъее рухӀалъе гуро гъоб букӀун, ясна, нафсалъе букӀун. Нилъеда гъодин ккезабун. Цинги довги вихьун, довги рагӀун, довги кӀалъан, аскӀов гӀодорги чӀун, хӀал ккеялдасаги довги вокьун, вихьизе кӀвечӀого, рагӀизе кӀвечӀого, кӀалъазе кӀвечӀого, урхъун рокъов вукӀиналъул баракат лъикӀараб букӀун. Гьеб селалда ругел гӀалимзабаз абулаан, ниж хӀежалъул заманалъ селалда рукӀун, хӀежалде риччай абидал. ХӀежалде ине гурила кколев щивав чи. Цо-цо чи вукӀунила хӀежалдеги ун, КагӀба рукъалда сверун, сверулев, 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 свакалев. Расги жинде пайдаги гьечӀев, мунагьалги чуруларев, даражаги борхуларев, дов КагӀба рукъалъул бичӀчӀиги гьечӀого, лъайги гьечӀого, гӀадат хӀисабалда свердулев. Амма КагӀба рукъалъул хӀакъикъатги лъан, гьебги бичӀчӀун, къиблалъунги ккун, рокьиги цӀикӀкӀун, игӀтикъадги камиллъун, инеги щвечӀого ракӀ бухӀаралъунги чиясда сверун, КагӀба рукъ живго сверулев, живго сверулев, живго сверулев вукӀуна, баркаталъул цӀоли гьавги вукӀуна, гьасул мунагьалги чурал, даражаги борхул абун. Гьединго устарасда сверун сверизегӀан нилъее, устар нилъеда сверун сверизавизе лъикӀаб буго. Цинги цо жо рекӀел кӀине досдаса нилъеда краска бахуни гӀадин, промокашка щакъи цӀуни гӀадин, дов устарасда чузе ине ккола. Нилъеца гьадасул мурад лъун бугеб жо нилъецаго гьабе. Устарасул амру гьабе. Устарасул амру букӀуна кин, мисалалъе? Цо чияс цо жо тӀадкъала. Аллагьасул нухалда бугеб, шаргӀалда бугеблъун бугеб амру, доб устарасул амрулъун букӀунаро, Аллагьасул амрулъун букӀуна. Аллагьасул амру таралъун вугев чи кив вортулев? Ва хъван букӀуна нилъеда устар, устарлъун вихьизе гӀоло устарасул амру тарав чи. Зодосан вортиялдаса устарасул рекӀелъан ворти захӀматаб бугила. Зодосан вортанани гъов, тӀулги кьогьун, ракӀи бихъун хвелаха, хварав чи унеб бакӀалде ин. Устарасул рекӀелъан вортаралъун вугев чи чӀаго вукӀине живго ракьалда, къварилъаралги чӀван чӀухӀун хьвадулев, амма гъов васе жагьаннамалъе ворти буго гъов. Жагьаннамалъе ворти. Ракьалде вутун хутӀуларо гъов, ракь буго, тахта сижжин буго жагьаннам бугеб бакӀ. Анкьабго ракьалда гъоркье жагьаннамалъе вортула устарасул рекӀелъан вортарав чи. Устарасул рекӀелъан вортин щиб? Аллагьасул амруги тун, шаргӀалъул нухги тун, цинги диналдасан ватӀалъи. Гьеб бигьаяб жо гуро. Мисалалъе, устарас кини-киниги хӀал бихьула чиясул, рядоясулги бихьула, гӀалимасулги бихьула, гӀабидасулги бихьула. ХӀалбихьи кин, ай жинда чиясул хӀакъикъат лъазе букӀин. Бокьараб иш тӀадкъала, бегьулищ, бегьуларищали балагьизе. ЦӀамул гьир цадахъ чӀикӀани гурого гьудул лъаларил абуларищ? ТӀарикъаталъул сулукалда жанибги гӀемерал рукӀуна хӀалбихьиял. Дида лъала, рахӀимагьуллагь, ХӀамзат устарас, цо пуланав жиндирго макъамазде рагӀалде, сулукалъул рагӀалде вахарав чиясда дуца щай устарлъи гьабуларебила абураб лъала дида. ХӀакъикъаталда устарлъи гьабулареб, дуца гьабеянги абун, гьабуларищанги абун, гьабураб гъос. Гьабураб гъос. Гьабеян абунилан полностью гьабеян абураб хӀисабалда бичӀчӀун гьабураб. Гьабун, моцӀ балелде вачӀун ругел абураб гъосда дуца щай пуланаб иш гьабулеб бугеб? Дида гьабеян гурищ абураб? Гьабеян абун вукӀун ватанани гьанже гьабугеха. Гьанже гьев мурид чанго бакӀалде вачӀана гӀарзалъ, дов цоясухъе ун, дов цоясухъе ун, ахиралда вачӀана СагӀду-хӀажиясул МухӀаммадихъе, гъосдаги абуна: цин гьабеянги абун дица росулъ муридзабазе устарлъиги гьабун, вирдалги кьун, таважжугьги гьабун, моцӀ кӀиго-лъабго анил. Гьанже жо таважжугь гьабулелъун, муридзаби къабул гьабулелъун машгьурлъидал, гьабугеян абулеб бугил гьанже. Жо гӀадамазе инжитлъизехъин бугил гьанже. Гьеб жинда гьабе абун тезе бегьуларищил, ва жинда тӀалкӀа дов ХӀамзатида дуца щай гьабеян абулареб? Гьабе абун тейилев? Гьаб СагӀду-хӀажияс МухӀаммадица абураб буго: ле, гьудул, гьабеян абураб мехалъ гьабулеб жо буго гьеб, теян абураб мехалъ толеб жоги буго гьеб. Дур нафсалъе сур михьаравги квеш ккаравги гӀадамазе инжитлъаралъун бугеб жо, гьеб нафсалъе дару гьабилъидал тӀарикъат, гьеб сулук. Гьеб дур нафсалъе лъидал дару гьабулев чи устар кколеб? Дур нафсалъе дару гьабизе букӀине къваригӀун буго дуда, гьеб нафсалъе захӀматаб, бищун захӀматаб, гӀадамазе инжитлъайилан ккараб, устарлъи нахъе анин ккараб, устарлъи гьабиянго абичӀого гьабулев чилъун ккараб, гьеб гущина нафсалъе бокьулареб дару ккун бугелъе, сихбалнуясе сериялъул укол гӀадинаб захӀматаб. Гьеб нафсалъе дарулъун къабулги гьабе, мугил рокъов чӀа. Жакъаги нилъ рукӀуна цо, гьасухъе изну кьун букӀун буго, досде муфтилъи гьаби абун букӀун буго, дос цоясда гьабуге абун букӀун буго, ва гьав муфтилъиялъе гӀодов чӀанани. Щиб ккараб? ЧӀечӀонани кутакав чи, яги муфтияс гӀодов чӀа абуни дибирасда, гьав квешав чи. Гьалихъе дибирлъи ккун чӀанани кутакав дибир. Дов муфтилъи ккун чӀанани дов кутакав муфти, гӀодов чӀа абуни чӀечӀев. КъвакӀарав чи гьедин вукӀунаро. Гьабе абураб мехалъ тӀад вугев хӀакимас, жиндаса диналъги, гӀелмуялъги, гӀамалалъги цӀикӀкӀарав, вацӀцӀалъун вугев чияс гьабе абураб жо гьабизе ккола малъухъин, гъос бокьани досда устарлъи гьабе абе, бокьани муфтилъи гьабе абе, бокьани къадилъи, дибирлъи гьабе абе, имамлъи гьабе абе. Гьанже гьабуге абураб мехалъ гьабичӀо тезе ккола. Гьебали шаргӀ, гьебали дин, гьебали чиясул муруватги чилъиги. Жакъа нилъ цинги революция бахъулеб гӀадин букӀуна, гьаниб гьасда гьабе абун букӀун буго, гьанже те абун буго, гьаб дуниялалда букӀунеб жойищ? Дуниялалдаги букӀуна, гьеб ахираталдаги букӀуна, нилъеца кӀодо гьабуге жо. Бищун цебесеб рухӀияб рацӀцӀалъи бугелъун вугев чияс гьабе абураб жо гьабула, те абураб къоялъ тезегӀан. Гьабе абураха гьабулев чи, гьевали бихьинчи, те абураха толев чи, гьевали бихьинчи. Цо пуланалъунаги, гьесани нижерго цо пулан аскӀор росулъ гӀунтӀизабулаго, гӀамал жо батила, рахӀмалла ХӀасан устарас бицун буго, МухӀаммад-ГӀарифасе чӀужуги ячун, бертинги гьабун, нахъисеб къоялъ жиндирго доре кваназе ахӀун вуго МухӀаммад-ГӀарифги бахӀарайги. Гьанже гъой бахӀарай намус йикӀунелъул, нечен йикӀунелъул, нич бихьизе букӀине бицун буго ХӀасан устарас. Цо пуланалъул нилъер магӀарухъ росулъ. Цинги росасе чӀужуялъ кьун бугел чурпа, гъос абун бугел цӀорон бугел гьаб абун. Гъолъ нахъеги босун бухӀизабун кьун бугел цебе, гъос абун бугел бухӀун бугел абун. Цинги гьалъ абун буго, цин цӀорон, цин бухӀун абун, гьав жо абун тӀаде гьесидал чӀужу лъутун ворчӀун вуго къватӀиве. Амма дов рагьун махӀалда бетӀер тункун тӀагъур жанибе живго къватӀиве ворчӀун вуго гьав. Дова къватӀиве чӀун гъос абун буго, къуралъ квералги чӀан. КӀанцӀилищил жане, босилищил тӀагъур, бихьинчияс, бахӀарчияс бухӀаралда бухӀаралги абулел, цӀоралда цӀоралги абулел. Цинги бахӀарчи вукӀине ккола устарас гьабе абураб жо гьабулев, те абураб жо толев, жиндир нафсалъе захӀмат буго, гӀадамаз гьадин абулев буго, гьаз какулев вуго, доз веццулев вуго, дие захӀмат буго абулев чи бихьинчи вукӀуна. Бихьинчи Къуръан кколаги чӀун, бухӀаралда бухӀара абулев, цӀоралда цӀора абизе кколев чи вукӀуна. Аллагьас тавфикъ кьеги дин. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.